le tua God o lava na fola ilo fita ilo malos. It is not by might nor by power. Young, not human knowledge, not human intellect, not the mightiness of people and men. Le faya le malos o tangata, o le lor tangata, o le atamai, papa o tangata. Au lava na fola o lo nganga paia. It is not by might nor by power, by your spirit. Oe foi lava nga paia no faya no manuia I loto tangata. Oe te pa yatu, te pa ifo. Ola fa uma nga usia yamo si tia vema. Ola fa uma foi malo lo I loto tangata. Oe foi malo lo mai o manua. O tinga uma yo mato tangata te fa malo lo ina. O mato tu yo luma le tai au lau fa uma yo pa umai. E nā tia ini mea whainga luenga e whātau wa e whātau wa lama. Whamanuia I wha oi au tangata ni leita au e wanga I mai o na oe. They are here because of you. They are here because they are hungry for more of you. Touch your people. Feel your people. Bless your people. Empower your people. The glory, the honor, and the power and the praises is all yours and yours alone. Foi le biinga ya joe pe mai an le ngaluenga. Famuria foi mai mai pe na tafai langi mai so tolo le falsa. Ono le sua foi Yesu ma to wole malawa to ya langa fa na wole tua. Amen. Tulai mal fa lo lo fa tal fa tule. Io tatu sauninga le tai au le lo fore li. Amen. Atalo fa tu sunga fa fenga ya sepi, ma se fa tu ya soe. Ya o pa anga le tala le le mai so ngaluenga le tua. Atalo fatu sunga fa fenga nga lango mai so to fartua to ina fartua. Senga ti akona mai se fo yo. Na tu pulanga tavo lava nei tatu fa na witi. I ia le tua amen. O se uso wa se mai po sto fide se mai fa talo fatu. Ya mai se foi fa talo fatu se uso fa fa missionary. Mai le malo telo Africa. Good to see you, brother. Ya mai se foi le ainga, ya vi ia le tua le tai au. La tatu woro le upo le tua. So ela tu sile mo morko ni tom tau pusfulu. 1 Corinthians chapter 10. Na fa tawina fa mo mua e fa ngata fa pusfulu mal ton. Ya on sai mai on fa tawanga fe lolo. Ya ole vanole le ya le fa tawela tu spa ia amen. E me se pa pesa matamata an poeti le ofia amen. Fa ta fa lo nei pa pe fa ia ngale au ola so fu a Yesu. Le menga ia ka ko ilo ta to ia fia game o ka longa amen. La ngal suafa le tapo ele fa ia inga amen. Ele fa ia inga le suafa o Yesu. Po ala me tu position mangal tangata. Jesus is still a victorious Jesus. Ya mau pelo loto ile ya oli pelo loto ile le tua. Tau tele fa vau I New Zealand nei amen. Ele ka ko destinations le. Tau tele fa vau New Zealand ile Samoa for ka ko tau unga. Ole ola fa vau amen. Heaven is our destiny. O mo ko ni tom ta bosfulu, fa tawina fa mo mua fa ngata ile fa upu se fulu mal tolu. Fa talo fa fa yo mai penga ta fa langi. Ya ono la ngai no le upu le tua ma se tatu fa mo le yaso. Ya mana yo no fo share. La lu ya le tanga ta fo Samoa. E share la ngai fa na ven fa mo yanga morista ngata. Ona mo foi le o le fetu lo foi pale amen. E la unga share oe e ka uia uma tata wele tua. La ngai kele iloa. Kele le kemi mangele me lo le share. E kele ilo le sta ngata la pule le ola. O le sta ngata la ka ngor ngai ka ingu sanga fang, ingu sanga apapia. Ai fa ngolongolo maka maka le upu la kongwa is a timely word. Upu ole kaimi. O ngala ve inga foi na nganga mo seoli. Le taeo ia la faitawina ia so sa me fela una le tua la faitawina le au soe o te loto na ia tau iloa sai lalo le ao lo tatou tama uma mauia ne uma le sami ma papati ina uma ia mose I le ao ma le sami ma ai uma I le me ai tasi fa le nganga
ma whenu uma le vai e tasi whaaleanganga. Awana lato winu le papa whaaleanganga sa mulimuri atu ia te ilatou. O le na papa foi o Keriso lea. Ai peitai. O le tōtele i latou o le fia iai le atua. Awana whaata atia solo lato tino le vau. Na whai foi na mea ma whai longa mo i tātou. Ina ne i tātou tu ina nau atu i mea leanga. Pei ona tu ina nau lava i latou. Awa foi tau te i foi tupua. Pei o isio i latou. Pei ona tūsia. Sa no nofo i lalo. Ma ai mainu ona lato tutule i lunga wa siva awa fo itato te faita anga pe ona faita anga o iso i lato ma fano i le aso e tasi e lua se fulu afe ma afe tolu awa fo itato te fa ono i leli pe ona fa ono o iso i lato ma fano i ngata awa fo ito te mui pe ona mui o iso i lato ma fano ai ile na te fasiotia na ona me umaya te i lato e fai ma fa ilonga wa tusia fo e fai ma popo inga mo i tātou o e waulia mai ai tausanga e ngata ai o le nei o le manatu o lo tuia i nā whae tete ia ina nei pau o le maua o tou se whaososonga ese i lo le tangata ai ua wha maoni le atua o le na te tui natu o tou i le whaososonga e sili i se mea o tou lavatia ai sa uni fo i whaatasi ma whaososonga se mea e sao ai ina i o tou lava o ono. Amen. La fai tau mara fai bosumal tasi fa mole verse 11. Na o na mea umai ate i latou e whai ma whai longa o atusia fo e whai ma popo inga mo i tātou o e o aulia mai ai tau sanga e ngatai. These things happen to them as examples for us. Fa fonga lei mai. O mea kupu uma le malanga lea. Amel kuspaia. Things happens to them as examples for you and me. Ka kau le feola ke minga fa ka le fio mai o le li. O le rapture. O le fio mai Yesu si le kalesia. O le tala tu spaia pe o le emol maka ke le lope ku pua ngai le fale roku. Pe ku punga ngai ala ke lo fale. Pe la ke fa ngaluenga I happen lo le mele ka o le rapture. Mo mo te salo nemta ku fa. They were written down to warn us. Afonga mai. Nang al feau nga lela baku de kayao ngai. The warnings of the time. They were written. Eleva lea le kua sei tulore pa ia o le kua. Nga kusia le kua, kusia le nga pa ia. Mo e ma ule keminga fa kali le fio mai o le li. They were written down to warn us. Who live at the end of the age. Oi tanga te refer. Kaka ia feola le mata mai mo mai. E leo ko kusia ele tu tanga ta wa maliliu. O la wa uma ka falela ko filinga. Kalia Yesu pele ai. O la fa va po se oli wa uma. A ole ke ola le keminga mai soifua vai. These things happen to them. Nga ku kupu mele fa nga malanga le wa fa me te tele la kala ngoa kayaongi. The signs of the time. The warnings of the time. Ola paka inga kele. O mena tupu whainga malanga lea. Nga le au ai le milionga o tangata. They will not reach their destinations. They fail. Nga pau le vao. Nga ko uru le vao. Nga fora le vao le kalanga le atua. E nga kusia le kua le kuspa ia. Mo tangata o le whakari le fio mai o Yesu e si le kalesia. Ai misi koe pawala o mangoa. Ona vai ese lo uru le kuser ko se faringa. Ai fai nga kala. E fai kala nga e saure me ka le deceptive spirit. Deception le saure kemingai. E fa seinga e fai nga fionga e karia le faironga. Ma e kari kongu i mea nga i mea mo le file mu e pepelo, file mu e se. E fai vai, ma nga ia kemingai ka ko mangora vangoa. O ele we suma ngai ka yao, ma ele mai urunga pe nga fai langi, ko fa fonga le mai. O mea ia ku sia. E fai ma fai longa mo tatou o fa kai ka inga mo tatou. Ele ngata ilea, nga kusia ya, e la paka ya, e la paka ya, o le upurunga ngai ka ya. The warnings of the time. Ma fa la ngolo fa kanga ole tu e ke suma ngai ka ya. Think about the opportunity. God has allowed you to come into this house. E ke fa longo le melea. E wona yo e wona ya. Langa mai maua fa nga malanga lea, ma ngai o longa makanga. E fa me ke kele fa mai le kua. Nga papa kiso umalava ya mosa i leao, o le aka lea, o le papa kisonga i leao, o le papa kisonga ngai lea nga pa ia le kemi leka ke feolai.
O le ao le akaru kai inga le anga paia fa tala just paia a mingoi le ao muri Israel le ao a sau le afi fangi kure po muri le akaru manga le anga paia they are led by the Holy Spirit. Lona lua fa kala ko paia nga papa ki so uma le sami ya Mose inga wa vai lua le sami ya sa vale tolu o le akaru nga papa ki so ngai le vai le kemi ngai ke ai o le akaru salamo ma yang sala avele repent. Ngala ko ai me ai kasi fale nganga o le akale o le a o le mana o le upu o le atua le ke mau le ke mingai amene ke ola le upu ai le upu kausi le upu o le atua ma fai le mele fa me le upu o le atua nga mangui le e pui ai oi nga Yosefa inga ye nga i me le ke mingai venga ai uma me ai kasi fale nganga the fresh mana i fenga kwai ale upu nga le atua le ka ko ke mingai venga la ko ai le manai ele nga chai le fa merkala ko spoia ngala ko feingu le papa fa le nganga ile fenga nga kuai o le papa ngale vai kafe nga kafe bel fenga nga tuai o le fenga nga fau o ile vai le o Yesu ke riso le vaiola the living water ai ngala ko feingu le papa fa le nganga le fenga nga kuai o le vai nga kafe mai o Yesu o le io le vaiola fa merkala Yesu le figel vai ali a ingu le vai nga ko feingu a ingu le vai o ke la kua e ke le ko feingu e o le ola fa vau. It speaks about salvation. You receive because you receive Jesus. Mai ole papa nga fale nga ngala ko feingu le vai nga a le akala nga o Yesu. O ia le vaiola. E ke le maua se sika ka ke maua le ola fa vau. Mai maua pe nga se sika ke maua le ola fa vau ke ka ua ko ia o avele. La la nga fa maltala Yesu e kasi le wala. Lo nga lua fa maltala Yesu and narrow the way. The gates to heaven is very narrow. Aisha nga kasi. Wider is the gates to hell. Elau kele le fanga ko e ka waku le malai asia. Anga sala le mulilua, anga sala le faitaanga, anga sala le ngaoi, anga sala le pelo, fa mawalunga e kele awala ke fanga alo se oli. A fa kala ko spaya tasi fanga ko e lola fa vau. Narrow is the gates asia. Ele asia tanga tapa ia lo se ngose lotu nga o Yesua. That's the only narrow gate to heaven. Vai le mga ki or kala ko spaya. Ai vai se fe kaua fai po lima fa mole. Ai peitai o le to'atele la tou o le fia ia ile atua. Au ana fa ta tia solo la tou tino le vau. Alongo mai la ko uso mai mai penga tavaila. Papa kiso ya Mose le ao, le aka le anga pa ia ka ko keimi ngai. Papa kiso ya Mose le sami o le ata papa kisonga le vai keimi ngai. A ai me ai fa le anga le freshman al fenga kwai. O le aka nga le upu le atua ke ola le keimi ngai. Nori sai o fa le anga. La ko feingu le vai ka kafe mai le papa o le aka nga o Yesu le living water. Ai sar fai po lima. Ai peitai. Yet God was not pleased. They walk with the favor of God. They walk with the multiplication of God. Ngala ko sa vali manguia, kango manguia, fe kangofi manguia, ai manguia, sa vali manguia. Ai sar fai po lima. Ai peitai. God was not pleased with most of them. Why? And their bodies were scattered in the wilderness. Famele to atelo tangata ya nga fola umalevao. Oile mai matato to no fala ngai fa ke le mele. Umi ngai fa la inga, umi ngai lu ngofo male ko mo sa vali male tua. Ai ko pa ulevao. Waile mau wala utes mai mau fia ka sanga lu sa vali ma Yesu. Fia so lu e kalia fa tanga. Fia so e fia le nga pa ia. Ai ko fa le kongua ngai la fia ma Yesu. Wa ngawa ko ala ka penganga mai le kaiminga e kalia le fa tanga. Ai ko skera oile awal kile. Of benefits, the blessings, the goodness of God, they receive. Le ai masola ko nga pala se ofu pe pala se vai kalangal kuspai. After their bodies were scattered in the wilderness. Many died in wilderness. Many did not reach their destinations. Many failed their call. Many rebelled in the wilderness. Many enjoy living in sin in the wilderness. O kelo la tau nga le fia ile ku asia e makaukia me ngala ko faia o lo feta lai le tua ya le tae nei o lo feka lai foi le tua ya ele mai ile kai milengai ia e fai keke ia e makala a fai nga tupu ya isala elu le melea e ma fai ke le o kupu ya o ele ke lala mai
It can happen. Ala kala le kua. Nga kusia mo kako. Ele faya mo ngista ngata. It's for us. Ala mangaya ngai kaya. Langa le wai falong. Amen. Ako ngai falong mo muai. Ala ngale ko mo lia ku fa unga ngai kaya. Amen. Ele ma fai ngai lafi. Ala nga fe kalai le tu ala me ke faya. Ole fa mo wala le loko. Langa le kala ku sipa ya Yakobo. Talia ma le loto ma wala le upo le tua. O ingai ma fai nga fa ola ingai oi. Al wa ko le upo le kua e punga ilunga. Ele work le upo le kua ya. E wa ko le upo le kua e mount lo loko. Amen. O nga saulo le kua e fa manguia oi. Na maltala le tua o ke el tangata fa mawalunga. Au ke fo ile lo fotu no al tangata fa mawalunga. Memo mo ko por fenga malanga le is a warning for you and me. Fa po fitu. Awa fo ito te fo ito puape o iso i lātou. Pe ona tūsia, sa no nofo le no i lalo ma ai mainu, o na lātou tutule i lunga e sisiva. Wow. Do not become idolatrous. Awa lai fo i kupua memo mo fa mele tua. Awa ngai ko fai al menga fai Israel nga la ko i foi to pua. Ai ole fai kau le kusila e soto tolu lua fai mo le iba. Fa mal kala kuspaia. O la fa kali ya mo se ngalu e mal kula fongo. Moses was there in the presence of God, along with God. O le alu la wa le ku saili, o le alu la kali o le ku saule kali o le ku. Wa ese mele wa kupu. Fa maya ngofo mo se nga fa kali le kula fongo. Fa mal kala alonga. Fa metanga ta alonga, ala sa ngofo ubia. O mo sele labran ke mesa wai. Kango e fai kako kua, o mai tato fai kua, maka ko ifo le tua nga mesa ngai kako mai kupiko. Ya va ko foi alonga mo le sui kai le makala amen. O ke le nga sui kai maka ka ole asisti a nga le ku amen. E sa ila nga le ku ala ka fao. Sa lo sela me la nga amen. La walu la nga le ku. Ya li liwa ko la me alonga, mangaya el plan le. Ole meo so mai ele sa mereka ka ingale nga pa ia amele. Au mai ko fili aulo ma ko mama aulo ma ko kalinga aulo. Fau ai lor ka malo ole po viaulo. Anga uma nga fau diklea o tato wa tua le. Nga ve se nga mai tato mai ku pitu mama. Wa ngalo ako ala sa mi ula. Wa ngalo ako ala ma ngai bol freshman. Wa ngalo ako se vai le pala ma ofu le pala. Wa ngalo ako le afi fangi ku le po ma le ao le sau le ao. Wa ngalo turn around na foi kupua. Fa merkala ku spaia. Uma nga fau tutuilunga si sivalo. Wa fa kala pual fa ngombe ale ku amen. Aya. Aido. Warning yang ako gay kayao. Elua ko nga aido si kelea. Aido mo le aido le fa merku spaia o te fa uia se mea ke fa se fa kusa se email se mea le langi, la lo langi po la loifo. Ma tu ilo fale po lo poco mai tung ting ta nyonya yoe oe lava lea wo lai ole image wa fai sa ole tangata ma le aido dangerous lu mele lu ole aido piko sila le nga fenga ka ole aido lango fo ilo loko ele tangata ilo nga o e male aku aido lau ka vale ha kilo mo mac wheel lau ka vale o mac wheel ngumel kasiaya ole mafala papa mai ko ki nga malu lu ala vili la ki oka you wind down the window asa va ile e tintu maka ki oka la ka vale ngale u ka vale le ka vale wale aka ka fa lo nepa o ele la ele o ele la ngale u ka vale o ma tu ala tala asio so ya tuin mako kanga polo lu ya lo ko mai o ba ko kari ile pe ka polo ka va ba manga ya se pangola si solid ka va se vai o ki kupu se singi mo ka va ya ido lai se sta ngata la unga luenga fe ngai lo ngai ke lo ngai ma fa ya ngai sa lunga luenga le tu ngai ma wala afo nga fa nga ka mo fa ya fa se excuse ya ngai sa polo kala mele ku o pele ya ole ngaluenga wa idolize la ngaluenga ole si idolize me ka kupe ole manero lava amele ole sa mai ala se kupe ale venga wola oka e ke le ole se kupe amele e ke ole manga vale akua o ia foi o sos tala tu spai mai e onge mele ona ta no mala to fia ai
E le ai se me fia ai pe mati vale tanga te matau ia Iova. Idolize ale tangata mo talonga amele. Fakafai lo nepa, fakalo maingi. Ai mai se la pe nga klasika longa mal por kala mele tua. Ola se vai nga fai kau ar kuspaia. O yo valor le nga sa mal kalonga kapelo mal ke fongia fasang sanga lo ikalo. Male sa we ale si lo tu ai mai se la mo lo ko fe foi class mo por kala me mo o mo kalo. Male sa we ale si por kala mo ko fa mo ar kalo. Awa ngalo wala winga amele. Fa senga maya oi. Ai fa longo pe ka ma ingi o vai amele. Ia ngai fa pe fo o ula vale ale tu. Idolize. O me fai kingo. Idolize ele está ngata ke fongi. iPhone 12, iPhone 13, plus and plus and plus. Max and max and max. Sei le loia ale lor kus pa ele sue. O sa mo ale lor kus pa ele sue, ale lor ke fong. Oi ka ko mai. Te vesse ia ka sue ngal telefoni. Ale lor aku pe alfa sa lau le kio, na leilo mai le vao, ma ke ti sa valalo mai nga nupi fa. Sa to tupe alo fa mai, o lo ini me pe patawa le lor aku pe ngal fa sa lau. Ale lor kus pa ele me sa pe mai, na leilo mai lau tus pa ele vao o to hu pa to. Ai official me alea e mo ai e lunga ai. Ole airo, ele me fai nga la filu mo le kua. La nga sila fia le kua fa fonga ka kia pasta la nga kusile le oso mar keminge. Ye le mia lu fai pe sumal ton. A fonga la yala, or kusile oso mar keminge ale mai la nga pa ka wakula ya. Ye le mia lu fai pe sumal ton. Jeremiah 2 verse 15. Usai mai fa mo idols. Awang se me pele aku ya o ngai le aku. Awang se me suia le tulanga o le tua. Do not let anything replace the place of God. O le aku yo ngale bangoa. O le void ngai kongo lo loko. Ele ma fai le kupe pole o pole aisa pole pia pole maluanga fa kumu. Ele ma fai. Awa e lua me leanga ua fai e lo unu. Wala to tu ua u le puna o le vaiola. Wala to eli mo ila to ua vai eli. O vai eli ma vai e le tali ai ni vai. A fongoi. E lua me leanga ua fai Israel. Pa fongoi me leanga e lua. Wa ka ngofi fo sake le kua. Ki ai le kua. A ngofo ko sui le kua i le simea. They have abandoned or forsake me, the fountain of living water, and they dug for themselves cracked cisterns that can hold no water. Bye. Ki ai le kua Samoa, ki ai le kua pre amo mai sako. A ngofo ko fai le se wa kua sui ai le kua nga. Pa longa mai la. O le mea ke le yelo kaimi ma ave la fa mo mua. O lo idol nga. Ki ai le kua. Le fa pe fa inga lo walu responsibility ma o ki ke ma benga ke alo. Ai fa mole. Au nga ingalo le kua. Alu ma ave le kua le menga ke alu ai amele. Awal kua le kua ai alu nga oi. Wa ke alu nga oi. O le ongal me so. O ma le kua. Ia influence ai kanga kala oi le kua le menga ke e foi la ngalwen. Warning. Awang e se idol. So se mea pele aku ia vai au laku le mele ngai kai. Ma fau. E ile mele le osilia ku ia ngai lo le aku. Anga saule le kai ki admit lu mo le aku ma ave se. Ole addiction le mea ngala mo ole ngala mo oi. Ole fa pe nga mo le mea ka o soul tai. Wa tai lo loko se mea le ka nga ole ku e tai ai. Longa lua. Fai pe valu. Awa foi tato te fai taanga. Pe ona fai taanga o iso i la tou. Ma whanoi le aso e tasi, e lua se fulu afe ma afe tonu. Let us not commit sexual immoralities. Sexual immoralities. La vea ele fai taanga, muri lua, fa finge, fa kama. Feu sua inga le manguia sa skua inga feu sua inga. Upu ku sa. Ai nga le o ale ko kele. Nga o le ngu se tima. When they reach le ngu nga ka se tima me kala le tua. Fai keke inga. Ai o Israelu. Fai lau kai ko lua i fa finge ngu wese.
O ngali liwa lo la ko lo ko mo ese o nganga le fia ile tua. Fa melo mer kala mo se. I fa masingo uma, vai la wali nga wo fa tanga mo muri lu atu daga tanu ese. Ia fa se o kia ila ko le aso ngai. O le kala ko spaia lu se fulu ko wafe. 23,000 died one day. Kasi le aso e fe o tanga tanga fa ile nga sala lo le mi langa le fa tanga. Ai fa nga mai la mo ka kio le me. A le nga sala lo ngai. O le wakele ngā whainga le tōtelo tangata ko ngā ruenga le kua. Amele. Ma le whanau o le atua. E alua e waunga le kua. Ma o sosianga me se kasi. Amele. E a waunga le kua. Alai mi e o sosianga me te leilo aku. Vai whai a istangata. Alai e waunga whai le kua. Amare kala kuspai. Awangi ka ko whai le ngasala le na to ulu ai tangata le vau. Lua se surkoru afe. O le tainjo se le mele kongo le loku. Whafonga merka ko usu. Ai fsini me kiau. Ai me lenga tencha ke le lenga salari kongo le kalesia. Fa fonga mai, lenga me fainga e faia mai ngaru e mole ku. E ma fai. You can serve God and commit sexual immorality at the same time. Longa lua, e ma fainga e faia, ma influence ai stangata i tono le lotu. E faia ko kasi manipulate o stangata. Deceive o stangata, ma fainga ko mai stangata pe faia lenga salari kongo le kalesia. Menga lenga makua malosi le wona le kua le melea. So stanga te fia lang sala lea e makua poloka fa unga le kua. E les ka mai poloka. E mafaila nga nga lua ilalo lo vala winga pole me alofa fa fonga maya. You can sing because ye la ukalengi. E mafaila e preach because e mafaila e la unga. E mafaila e fa so se me lava unga la ele me alofa le tua ya ma ko me yo me alofa. The gifts of God. Ele mafaila ko ka ngole kua ko sei se mai moe. Irrevocable. E avakula le kua me alofa ya oe. Fa kalia me alofa e awana ngalo ya oe. E fa masingo le kua ile aso. E fa masingo. Ai le fa pe la fa ile nga sala nga pele ka le kua sei se mai me alofa. Ai e fa keke. E le la pe akua mai le fa masingo nga le kua le nga le va ve mai amene. O ke lui foi ata to uma mai se foi kupulanga kalabo. Ia pa ia lo langa ke loe. O le la langi ka ko ile kemi ngai male kemi ngai ka ko ya in the last days. Kasi le nga sala uma kua fa la lava i kongo le kalesia mai so nga luenga le ni. E leo iloa. La ala fai fea wela unga le upo le kua, ma kui pele upo le atua, ai le ke ales. E fa uru malo ales e le ango iai. E wa fonga. A fa pela ngfa ngumela mele kuka kanga mali liura so e kasi. E kau mai aga kou, e le fai ngofia le mele. Ia makua ai won le maku kua ai. Maka mielo fa maulalo. Fa sa loko, ko vai le men kupu ya sa le mele. Fa le kongo le fa nga wa eli. Au ai le kua ska maloa, o ako me la waria seve le mo le kua. Ala fai mala mi o le anga le. Fa le kongo ko masama songi. Asia ele uskai long ka mama long kinga wona nga ia. E vale ke lo kenga ia e alu ayo. Tato foi kongo fa nga wole fa nga le tua, da singles. Amene. Sega kalo ile li e mau ai kongo fa nga wole kua amene. Alo vai kunga ala kuyo ila mere. Nga ka male fa ola inga. La uhipi vao. Le aula wasa. Wa ki arka vala ia ba se ya ko ia. E ko ia kilo ko ele ile si koru va yaso. Wa se fole mela wa ku rai mai. Ku fa solo o mata mau. Bianga lenga valongo mai, alunga fai kalmu boko ni chapter pe lima fai pesuka sikolo. If you read 1 Corinthians 5 verse 11 to 13, fameka la kuspaia. A mau stanga ta fa pe ngi fai sanga sala ko ngole kalesia. Ai le salamo. Fa mai ave eser tanga tanga. Kala ngale ku a mau stanga te fia le melo la mi le anga fai ka anga po le muri lua. Iko ko ngole kalesia la won fa fia le po le ku la fa longo la wole po le tua fa ulumalo. Amerika le tua ia ave eser tanga mal congregation asia influence. Evil influence. E a afia ko mai tanga. E a mai orge kaya. Rotolu fai poiva le la umba. Awa foi tatou te fa ono ile li. Pe ona fa ono o isio ila tou, ma fano ingata. Let us not tempt Christ. Alunga le soto sulfitu fai mo le fitu. Ola winga le menga le tempt. O tangata wanga le family final kala kama ile kua le tua amale vai base vai ora base food le kua la me wa mai makoi
Sa makwa fa ki nga ile nga ole ku le melefa. Right. They tempted God and saying, "It is the Lord among us or not." So mai o sa wele ku ya ka ko pele ai. O fele ku ole uma ko afie fa fikau. Where are you, God, in times of troubles? Where are you in times of difficulties? Where are you, God? O fele fa fonga mele melefa ta tu tanga samo. Wa ban tanga ta fa ngale amali ulo wa kali ipolo wa finga mai. Le tua. Lama wa velo wa kali. Ala ko kalo ke fa malolo. I believe in the healing power of Jesus. But now la walk like he died at just 14 years of age. I said, "What have Then I called Faongo. Lekua, tell me for you are God, our provider. Can I provide me over mato? I said, "I like you." Fella coupe. Let me call came from la coupe. Faongo. Vai, e pule ale kua yang me fai amene. Ole tua. Le mama la malita tonu. E fai makua, e fai mako. E o tintanga tamatua, e o kil kalavau, e o kifole pepe, e pule ale a kua amene. E ke le mawhainga ngofolu fesili, o tala tus paia. E le mawhainga fesili atu le mea whaia. I le nga whaia o ia. E lai ki iki au tatou mawhau. E ke whiu e kau fika mea le atua. E wala waku ia pule a kua, whamerka le a kua. Ea, o whenga e ke mingo o whaia lalolangi. Ia wala, kua whanga ua ngafi. Fenga yer ke mingo fa vai, fenga yer ke mingo ko vai e ser ka malu lu mar ka ma fa. Fenga yer ke mingo ko keur ki on al belea. Ai abre ma kangi belea. Fenga ia. Yele fa long kali. Vai ka ko uso. Awan ngai fa yele belea al fa ki nga ile ku. Amen. Vai kala isa ako o ya sakala ka me sa ko penkiko. Ai le ko en al va ngai malam. Sakala ka me sa ko ma petidiko fa me kala al kuspaia. Inga ola avela uria sungu lafi. Ole unga ngal fa msingo ngala wori. Fa malkala sakalako me sako ma betediko. E ma faya la mata watua na la veai. Our God is able to save us from the fire. Ai peitai. Fa fonga kala la wori. Ai a faya le ai. Me ane wa filifili. Maybe God will choose not to come. E le ma fai lava ngama ko wifor ko kupua. Ua fonga fa ngal kali kama ya fa penga umar ka ko kali. Le tua, pe coupe pele coupe, praise the Lord. Le tua, se vai pele se vai, praise the Lord. Le tua, jump or no jump, praise the Lord. Afa pe ngala lau kali, ong sa le ko va kulunga luenga manga ya ma oe kele ima fa winga. Amen. E kele o sai le ko. O bu sa nga manga ya sa alfa sa monga, sai. Mai foi o le ko fa malolo. Na vele o fiu le hansa ko le manolo ai lo afi. Oi, va penga, oi sila tanga ta fa fonga mai. Wo va ai tanga ta wo foi ku le mele. Ko so ma liulo nga kali pele nga ye poso nga fingela la kiki. A vele ku wa foi ai ku la complain e ka ile ku o mar ke mingilis tanga. A fonga ma ka u ki o poleto. Ngo fo tep ai man ku ia mau pele lo ko le mele. E pule ao le ku. He is the sovereign God. Ele me fai ko fai pule nga kama ila kiki ia e pule ao le ku ai me nga ki. E ngalo loko fa afikaia. E ngai lo ele kualo attitude. Secular attitude. Memo muri. Awa foi tau te moi moi, pe ona moi moi o iso i latou, ma whano ai i le na te whasiotia. No complain. Kamala le fa pele stanga tsole, pasta. O yele aru fa de langi di tanga te fi mela. Le fa bal kuspa yo le warning. No complain. Akelola ko ngol kuspa ia bele le kala ko ya Israel. E limba le leiko nga complain langa fa ya Israel. Limba. Alela makwalu itato le tayao. Fa merka le tua. Awole mui mui. Pe nga mui mui iso la to. Ma fango ile nga ke olo palainga. Complain mo muanga mo nga le soto suma le ono fa upelua. Complain wala se me ai. Fia ai. Bose, ferme ai. Sel ma yele ku le mana, le manai. Le o kai. E o au fa ngale. O mai le ai e sankol wise mo le sia so wa e o kule so mo lenga. E so suma le ono fa upelua. Complain wala gi me ai. Complain longa luanga mo nga le so suma le fitu fa upetolu. Complain u fingu vai. Uma complain legi me ai. Ai o kuma. Bose, vai. Legi vai. La me ko mai gai. O ma ko ngofo e kupiko siriak.
Complain if you vai. Complain long kolu. Anu mela sumal tasi fa upefa. Marsuvalu luas fulu. Numbers 11, verse 4, 18 and 20. Complain le fia I meet. Wa aile mangai wala lava aile mangai. They were tired of eating the manna. Mai. Bosse. Mangai ya. Aba sauce stick. Aba sauce McDonald. Ngau mangai ya me ya lau mai. Le tua. Se ukala lava ai mangai. Mereka lagu supaya alungan fai kau kusinga ngumela sumela kasih fai bolos sulu mereka le tua. Oleh aluaku la mit. Oleh akaofil mangai. Oleh aluaku le mit. Ale mit dia. Ele laku kasih leso. Ele laku lima aso. Ele laku masinga koa. Mereka lagu supaya la aluaku mangai le masinga koa. Ai saya pamai pusu. Ai saya sawale mit. Fongi mai sawale mit lo pusu. Yang awaka. Sua fale no mela sumela kasih pas. Se ia atole masina, se ia luifo ia i o tau wisu, ma avea ma mea inosia ia o tau, a wawa o tau ino ile alii, o loo ia te o tau, wa o tau whetangisi fo i ona luma, o loo whapea mai, se a fo ile mea na matu o mai eina e kopito. Numbers 11 verse 20, kwa 11 English version. Numbers 11 verse 20. You will eat for a whole month, until you gag and are sick of it, for you have rejected the Lord. Jangan receive New King James Version. If I long remember, say I say sound out of your nostrils. Say sound my puisul meat. If I can't follow neighbor, or the puisul war cut. Or the puisul war cut. I don't complain, and sound the meat the puisul. I want to make an memory I complain. Amen. If I can't follow neighbor, puisul is totally. Puisu warkat. Ele puisu foi lewa Markovic, amele. La yesa puisu le Markovic, le puisu le, wasa wale mit. Kele lopo se, pole ko nga steak foi lele ole. Se loin steak, pole, wa vengo steak ali uso. O se uso ya Afrika ye le steak mo ya Afrika. O le T-bone steak male, se loin steak male, Well done o pe fa afafoi. Complain lo fa. Ngai mo ngan ngumela suma lu fa bumor tolu. They complained to Moses. Ongol se sel menga fa kamalo Moses walu ngofo mal finge meuli fin kuso. Ole Ethiopia. Walu la Moses wa sasi foi skoinga. Alo Moses ngofo mal finge le Ethiopia meuli. Onga complain lo Miriam ma longa ya Moses. Ale makau kia la fa fonga makau kia mele la kau kia ko ol fe aure. Fa mele kala mi yama Mose. Nga o Mose, fa mele kala mi yama ma long. Nga o Mose fe kala ile ku. Ali Miriam. Nga o Mose fa me Miriam aya fo ya. Ya ko fo wa meyo kama ka yesi fa ngola ko muy. O meyo kama lo me. O le lila Mose nga ngoya mga ku nga ngoya. Aya fo ya. O le lila fa pe nga ngoya fe kala. Ale fe kala me fo le tu ya ma. Alai muy falongo mai nga muy kua. Afa mereka la kuspaya. Fa mai wa fa fonga Yehova le la muy. Fa fonga le mereka ko uso le warning le. O muy le wa nga le kua ko nga la wapi. Ala tala kuspaya. Ba kua isila le ya le kua la fa yer ko le nga le. They murmured and complained about the man of God. Amela mereka le tu alanga. Dalu me nga fai. O ela, fa merkala o ko loanga nga yese perfecta o ke feka lai ai fa loa ko se perfecta. Ai le fa pe ngala wa nga mo se ka malo fa merkala tua. O ka malo le makuanga malu la langi ako. A meek person. Mo mo ka kaya nga malu ele ka ka ngofo. Man ko me ngala ngalu alonga se soangi nga ka le ferka malong ka kala. Fa merkala ko la mo ro fa ila o. Why did you talk up behind his back? Amo leng lu complain dia o ngala ila o. Fama martala tu o mai ka kulu mar ko ngala wapi. O le manatu la o miliama maalonga. E sau ngele ku ya la ua. Because e sau la ua se mo se walu ngofo mar finge meu. Sau ale ku ya alonga miliama. E sau le ku ya mos. A fonga marka ko uso. Fa ke ke melo le fa o ngale ku amene. Awe ke fa ya kala le fa fe au pole o ngale ku amele. Ko fa ka fa lo ku oi. Awia le fa ya le ngambe. Iyo. E anga malur ka malo mos.
Whaafonga mai kako usu. Vai ni kako va. Onga o le akua o le ora. O le atua langa waunga whakua whaasolo mai le silevo roi lalo. O le whainga le loku o le akua. Amene. Pauanga o ngaruenga. E whaila longei. Ai control mai lunga. E whaila longei ai whauri mai lunga. Aisia. E sa ile waunga le akua le nganga pa ia. Ilanga whasingonga. O ngā mai lea. O ngā whailo aku lea. Kako o le whai. Al me fanga le mai le akua whasingonga. Makua e ia me discuss. E foi me le whainga discuss o mea ngai direct sa o mai lunga. E ia me whainga kalangoa. E me sa me o kingo ngā luenga. Me whainga kalangoa. A me ka le whasingonga o le alu ngā luenga i le kuwhale nganga. O ye le aila. A o le atua Mose alu roa. E wale Mose ako mai. Whalonga whaile u koe. Koe saure si mea i kuole si mea. Ma le si mea e ka me wheo la le kongia whale. O le se fulu maluenga o kausanga le waru. Kalunga unga lua i lalo sakaika. O wha mawai la unga luenga lua fe malwhale. O fisala whaunga unga whainga luenga o mwasifu kausanga. Ai ngā uwhe kalaile atua o ke la koe vaila u kalawau lua fe malwha. Ngā ua sua enfoni ai ngā rua Australia. E ngā ngako ngā lue lera, ngako ngā lue mga iusu ngei. Lua fe malwhanga, e o mea keminge, o ke lope ese keimi, lai whawhonga mai langa ngā lea kua. O whai esa ukala o ke mui mui ar kai kai pe, whai esa ukala negative. O mahasangi au ni melea, yes sir. Po lea se mea mga ia lau ke loa e au i e lo loko. E alu e whai, e whakingu. E whai mai lovi le amu, whai ni melea. Kuura le melea e whai. Ngā alpaua, e o lei. O le lei. E o i mea o ke whaalonga kunga. E re ma whainga o whaia. Pe wa whalo, pe wa stretcher koe, inga lo whakokua. Au te man tua le iu whalai, lua afe mara, waru whamere koe inga kia. Si ila le whailonga ka koe iu whalai, waru afe. Ala kuper kei minga lau kalvau. Nga ale lua afe. Ala whamea kia, si ila le whailonga le waru afe. Iau whalonga kunga. O le lama whala waru ke kangi ia, mai se me whape. Ai ke rola tau sanga ngā kari eri sifa. Ka kala mai le sifa kau sanga ngā sifumo kupu afe. Sponsor mai ngā sifa ngā le iufa laive, umare le iufa laive lua sufiku. Valu su koru afe le mela wanga kari sponsor le iufa laive. Anga mafua mai loko hau sika ima loka submit le mela fa mai le o ngā le aku. Never complain. Never complain. Whafonga merka kua uso igei. Awa o ngei mea. Ia, sorry pastor. E whainga ka kele wanga la ngole o ngā le akua. Ai whainga whinga mako mai wai umau o whai au i Samoa. Amen. O ke le pole la ia o lewa sawa le pole akua. Vai. Ai whainga ka ngala ngole o ngā le akua masionga valakua. Ai whainga whia mako inga mai atu mako. Ia waru ia mi mingi ia i kongu ma. Ma lili ia ia ma e wha pule ala e peke uskai. Ma whainga le pole atua. La nuru whai la o. Na whainga le tengto sole mea. Kala ko spoia. O inganga le pela Emiliama. Leprosy. Maua Emiliama le pela. Asia, le mea kai o le fasiri ku sao. La mea le pela le lilo alonga. La mea le pela Emiliama le pela alonga. O le kali e ngamea o kere iloa. E pule ale ku ai ngai loa, le penga ama kai Emiliama. E alonga, fe ku fo ia. Ngau le li ala le mga fe kalai mele ku ia asko inga mai ai a fo ia e pe e la ponga ia ma ka fu le pela nga ia pa ka vale skinga fai keke be careful sawa ia e mai le fenga ko fa fse nga mele ku le pela le lilia ai le pela nga si fige o nga fa longa la ma ka ki o le nga le mea nga ti le ile o le fai nga malanga ile fikwaso. Ame no finga le ku ko ngala wapi. Sei ke alonga le pela. Onga ko alu fole le cheni. Pa vale le ngala me. Wati le ia ma le fainga malanga. Ko fa ka fa yo ka fa e ti le ia langi ya o e pe e fa. Lai fa sa o yai, fa sa o le e ti le ia le langi ya o e pe e mui. Ngale mui ya ngale ti le ia le mela. E fa yo le ti le o le malanga le langi. Ko ti le ma mangui o le ku ya. A mui. Ka ua ke le melo submit. E le fai ngofie e whaafonga mai o le manguia le mea. E ke manguia ai. O kilo fai au i e lau o langa i le alofo le li. E o manguia au ngei mea o le uska i kaika. Po le ala fai ngkape fai ngofie o ngasai. Maria lo loko. O le ora le akua. Le atua, visionary. Ka solo mai lalo lesi mau au ngā kupulanga i lalo ifu. Ale mela le akua oeloa.
Fa fonga mai la ela ka kio mela. Masai ngo lui kau mo ngale tu ngal fa pe. Fa maongi le vision al tanga tanga ke ngadua ilalo. Asia, ele kai me ke kulai mo fo tai tai. E submit tanga tai yawe. Ko fa longo mai. Usikai le tanga tanga u fa kanga le ku ke ngadua ilalo. Submit tai nga. Langa ele kai me raise yo le tu ilunga. E usikai fo tanga tai yawe. What you sow is what you reap. Ai le submit le usikai e fa tala tai tai. E ke kulai mai foi. O le mega e foi kai kai le fai foi stanga tai yawe e le vale le akua. Vai angel pa io le akua. O le mega e sowinga e ke reapinga. Asia e le la fai ala maka maka le akua i me o maka ki fai. Male muy ngai mo ngale numela sumal fa. Le complain ai nga o asia si kanala. Se fulu lua spice. Ngo e sesle len. Mas pai le foi mal se fulu lua complain le ko se fulu anga Yosua makale po le lo muy ame me tangata manga ya ngu ka fer so sumal meli ai peitai olo ye fa na wa anaki ka makingo le lei ingo ma ko kirkira la wlinga pe ma ko ngi crossopa pe ma ko ngi se ka ke le mafaya fa longo kala ta tau te le mafaya pa me nga ku ngo kale po mo Yosua masaila off wa fei kai mo pala ai mai a fai pula lo fa mai le tuanga ke foi ma fai le kuanga ma lingu nga makako ai awa ta tou te mui pe fa ongo ilu mo le complain fa fonga mai so se me mai le kua sa kai kai nga le nga pa ia ko lo ko mai fa ko ku amen awe ke masal salo o tangata masal salo nga kile mo se me mai le ku mga miro fa ko ma kan kong o le ku nga yo me ka le supernatural o facility sa o le asonge wa mai oi fa o makoile upoleli o le sala Israelu o le menga fai o Israelu a fai ma examples and warnings for us in the last days warnings esta ngata tono le fale ke lo ese aido ese menga o pele ku lo ko ngai lo le ku ese nga sala nga fori nga makanga play up ese nga sala wa makanga play up kasi pe lua wa makanga fa seinga o tayao ngai mga mira wa ka ko fa mo lalo fa ko ese o le lo manatu lo tu pasta uso fa ka mo fa upunga e fa besumal lua afonga maya ole nei ole manatu lo tu ia ina fa etete ia nei pa u dava o ele ke mga ko le ke malos fa fonga marka ko us e ke le malos yo ngoi ia e ku ma le loko fa mo lalo alu ile ku ma loko fa mo lalo awangi ku sielo lima le stanga tau fa le kong awangi ku sielo lima le tanga tau pa ulang sala fusimai apa yai fa malosi yai ai fa ke ngi ke we pa ile fa ngofi e ka ke ngalu fa tas ba yer si me ka ua ia fa ma lalo lo loko lu moleli a fonga mal tala tu spaya le sa yo no fa mo lua fa merkala ku spaya a le leile tanga tau te va ai o le wa fa ma lalo man me tau le loto l'ultimo moya contrite spirit brokenness famele kuwa fiku le valu pilion al population lo langi over 7 to 8 billion people on the surface of the universe merkala kuwa but this is the man I am looking for ele o tanga tau me ka wa le sila le kuwa ile fiku le valu pilion ale lo tanga tau me ya fa inga sila le tua famele tua paule o le tangata but this is the man I am looking for o lewa sau mo me tau le loto l'ultimo moya o fingele ngala ko man fango le pasa mo Yesu itu Yesu metal supaya ka e fingele le fang o le aka ngalo loko ka e lu mo le come with brokenness come with humility and declare God here I am this is me the real me o le condition le lo o la ngale ke minge no hiding no excuse ke ku e lu mo le ku ma fa mo la le tua o le fa mangalo longa rua fa male tua ma lewa nga cheche ila na upu the one who trembles at his word o tanga te fa longo ai fa longo longa loko o lai lulu winga nga ye le upu le tua o nga saule fa ko ese fa ma lalo le le o nga fio ba le tua e ko fa ma losi oi fa ku mau oi se ya laka le fio mai le li ma aveka kursi kianga let's all stand thank you Jesus bertata o fa pese fa mo thank you Father. Thank you, Daddy. Mo inyo fongan mena tuai.
Na ole atua sila fia lo loto. E leilo ya u leilo la una le atua, but God knows. Only God knows where you are. O amai lau savalinga fa le nganga. Where are you right now? Fa mele fetala inga le atua na fa ya atamu. Atamu fe oi. Actually le fetala le atua po fe na tu ai the physical. O le atua sila fia me uma, but actually fa mele atua o le ale me wa tupu lo langa, le ale me wa tupu ya te oi. Wa le usai wa le fa ya me no fa ya tu ai. O amai on le tai o le tali ma le fino le atua. As a son and a daughter of God, o te lo tala noa tui tātou a inga lo tala noa tō tas. A single Christian, a brother and a sister of Christ, in Christ. O le tali, a son and a daughter of God. O le te mana o mia le toi aion on mea tau na wha lei. Toi fix mea tau na fix. Toi auli mea tau na wha, toi reorder our priorities. A whewai ma mao ma le atua, wha mate lo le tai aule. Who knows, maybe you are far away from him like the prodigal son. E pelo wi fa ma wa o ma me uma ana to no foi la lo fa mai wa ta mai ma poto ma fa peifo e le o tele e mele ma o to lo tama a wa u le wa o mate la ina fa mate lo ta ya ne to fo ye lo tama come with humility some lo tama la lo ta lo lo tama fa batu dad this is me here I am this morning please change me mold me transform me, renew me, revive me. So if I give me a new life. Give me another chance. Give me another chance, Daddy. Give me another chance. If you know God is speaking directly to you, your dad is speaking directly to you, your father is speaking to you. Ona sumele maloto mawalalo te loe o lalo alama e te maua malo lalo le tafu e sa tau under the fruit of the cross e sa wa ile tu e fa manuia on le taia Yesu e lo toto le mano le te suma ia o te fa tali sangata e te lolo fa tala ile tua come Yesu e lo toto yes thank you Jesus. Come right now. If you know God is speaking to you, warnings. Wala pa inga ya mo tato yung naso. Wala time boy. Now is the time. Thank you, Jesus. Wala tua. Awali tato faya me na faya Israel, na faya o Israel. Suma le tayo kam. Ya be seina.
kasala. Patoe se le atua se kasala wa mai ai. Patoe se tupua. Se tupua na la ya oi. Masia Ramamaya. See only my little one later out. Thank you, Jesus. See only my mamma lift up the string for her. Now that two are Malamalama. He knows you. He knows your heart. The brokenness, the desires, the longings, the burdens, the struggles, the sins, the addictions, and the attack that is going through your life now. I'll see only more tangata when surrender. Whenever you lift up your hands, that's a sign of total surrender, and you declare, Jesus, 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 I cannot. It is impossible, but only you. Only you can change me. Only you can transform me. Only your power can revive me. Jesus, renew me. Jesus, forgive me. Change me. Mold me. Empower me. Show your love for me. Give me another strength. Give me another strength that I may walk another mile. Yo to Samaria, yo tele mai mai, yo te mama, yo tele tinga ina. Le chayao, tu lo loto ile lifa na chai martalo lea. Just repeat after me. Le tele tu ile loto. Le tu lo chama. Wa ufa lo mo le chayao. Wa le ma fai no sola. Le ma fai no lafi. Wa e sila fia lo loto. Mga sala na ufaya. O mea tutupu le whainga malanga Israelu. O mea lo tutupu ilo o langa. Malau samalinga. Whamangalo au le atua. E ara le toto Yesu Keriso. Na malingi le sa tauro. E le ia whamamaya te au. Whamangalo au. I se tupua. O lo nofo e lo roto, ma lo wainga, ma lo fale, whamangalo au, I na wau whaasili, I mea le lalolangi, a e ti ai oe, ma whangalo ngalo oe, lo tama, whamangalo au, I anga sara uma, wa ole mata lai, ma au whaia, I lo o langa, whamangalo au, I mea uma, I lo loto, I lo whama warunga, ma lo loto maa, ai maisha le mama wauna, whama ngalo lo reu stai, wau whama wanalo foi, I anga sala uma, na o whaia le tino, whama maa I lo toto, ua o filifili foi, I le tae aole le, e whama ngalo tangata uma, o lo tinga ai lo loto. I le toto Yesu. Ua uola iai. Whama maa. Whama ngaloa. Ai ua uwala au. A fia mai a oia nganga paia. E ala I lo mana. O lau whaunga. Mana e afi o lo nganga paia. E whatumu ia tea. E whamalosi ia tea. Ina ia o tu mau. O te samali o te le mai mai. O te mamoe o te le tinga ina. Ia au mai a le oli oli. Ia toe puna le oli oli. Ia toe puna le ngā lala. Ma le fia fia ia te oe. Ma lau whao la tanga. Wau fola fola le tae au le lei. Satani. Ua e whaia ina. Ua e toi lalo.
au te whale au ngā ina, o au ngā ruenga, o au whetungu, o au whamalaia, o lea mi o leanga, ua whale au ngā ina, i le suafa o Yesu Keriso, ua au tautino, ua au manuia, o au al tangata manuia, o au al tangata saoloto, o au le atali o le atua, o au le afino o le atua, o au le wauna o le atua, o au al tangata whamanuia ina, vi ia o e tama, vi ia lo suafa, avelo se pace vi ia yo le taiao, o ia rama masia, si o fresh anointing ale nganga pai. Sino wali mo tanga tamana mia fresh rain of the Holy Spirit. Ete loya tamana mia, you are hungry for it. You desire more of it. Koya rama mama sitere mama maya. Kora mama sia, make sure you are hungry for the fresh anointing, the fresh anointing, the fresh fire of the Holy Spirit this morning. Koya rama mama sia rama maya. Lift up the instruments, lift up the instruments, lift up the instruments. Lift up your hands. Father, in the name of Jesus, I pray for the river. I pray for the anointing, the fire, the power, the rivers, the rain, the wave of your spirit to move and touch and feel your people right now. Release your anointing, Lord, right now. Bless them, bless them, bless them. Release your power, release your anointing. Feel them, Lord, now. Feel them, feel them. Touch them, touch them. Receive, receive. Lord, take it now. Receive. Mighty man and warrior. A next level, a new dimension of your power and your glory. This. Take it, brother. Oh, say, mama. Oh, mama. Breathe us down. Receive. Oh, mama. Receive in Jesus. Release. Receive. Take it out. Now. Take it. Fire. Oh, Shalom. Let your fire flow.
si lunga tatou lima. Fai pese, fai ma tula le mic fa mole. Tula le mic. O lima fa tasi la tatou fai pese fa mole. The anointing will make a difference. Fa fonga mala fai pese. Your talents will take you there, but the anointing will make the difference. Thank you, Jesus. Lift up the string, brother. Sila ilungo tau lima. Bola mama masi. Eke lema faya. Eke pese lo ilalo faunga malo lomai. Eke pese lo faunga. Sweet atmosphere there. When you sing under the influence of the anointing, that makes the change. People will be changed. People will be healed. People will be touched and power. Oh, shele mama mama. Father, in the name of Jesus, look at their hearts. Look at their hearts. Sila sila yorato roto. I pray right now for the rivers, the rain of your fire to release right now. Right now. Receive. Receive. Take it. Now. Now. Receive. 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 Oh, shele mama. Take it now. Oh, la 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 sia. Oh, shele mama ya. Receive. Receive in Jesus' name. Hallelujah. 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 E fa maoni le tua. Awa te masa salo le tayao. Alu manuia le tua. Alu manu breakthrough le tayao. It's a new life, a new beginning, a new chapter, a new stepping stone. Receive your blessings and your favor. Hallelujah. Koya mama sia. Bless your people, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Lord, I pray for the power of your Holy Spirit to move upon the life of your servant right now. From glory to glory, from faith to faith, from anointing to anointing. Release your power and your glory right now. Now in Jesus' name. Receive. Release. Release. More. Take it now. Receive in Jesus' name. Thank you, Jesus. Let your fire flow over the life of your servant, Lord. In Jesus' name. Receive your power, Lord, in Jesus' name. Release your power over your servant. Right now. Right now. Take it now. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Touch him, Lord. Thank you, Father. A new beginning, a new life. In Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. See you, Lima. Sumaritali. Awet Masar Salo. Thank you, Jesus.
We give you praise and glory and honor. We give you all the glory and honor and praise. Vi är öle tua. Vad nu in öle sisies. Tu mauia öle vinga. Vi tu mauia öle vinga. Vi tu mauia öle vinga. Hallelujah, Lord. I bless you, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Avatu le vinga. Some people don't want to lift up your hands. But let me encourage you that lifting up your hands is a sign of surrendering to God. When you lift up your hands, you say, Lord, I surrender my life to you. See, let you leave my little down there. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Come on, church. We bless you, dear Holy Spirit. We love you and appreciate all that you have done. Hallelujah, Lord. And God's people will shout.